Na peugah ureuëng maté malam Jumat, na duek bu. Man na ureuëng seumayang tan sapeue tan maté malam Jumat. Peurtama, dia sikap tanyoe. Tanyoe bék jak vonis-vonis keu ureuëng maté, vonis brôk. Ha, karena peugah idéh, "Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbi." Siapa yang mati dan dia tidak taubat daripada dosanya, maka urusannya diserahkan bagi Tuhannya. Hana urusan tanyoe jak nilai geuh nyan, nyan peue atau nuraka. Peue ya, hana urusan nyan. Keu urusan tanyoe nyan. Ha. Karena Allah yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Neupeuampôn keu soe nyang neukheundak. Ha, deungon adeueb soe nyang neukheundak. Kadang gobnyan hamba nyang neuampuni, pat tatu'oh lé geutanyoe. Ha. Dan tameudoa meunyoe gobnyan meudosa, beupeuampôn. In kana muhsinan fazid fi ihsanihi. Meunyoe gobnyan jroh, neutamah beuleubeh jroh. Wa in kana musian fatajawaz anhu. Meunyoe gobnyan brôk, neupeumeu'ah, ya Allah, geude. Meukiban gobnyan, wallahu a'lam. Nyang urusan geude, bék taphonis-phonis lé geude. Ha, itu nyang bah neuputusan that, gob keudroe neuputusan. Ya, droe teuh kiban. Sabab meunyoe rugoe gob hana masalah ngon tanyoe, nyang masalah ngon droe, nyoe droe teuh masalah. Nyang keudua, hai harab cit. Kadang gobnyan roh, geupeuampôn kadang dosa, bi hana adeueb. Meuseu Allah keuneuk adeueb kubu gobnyan, toh keuneuk tham. Allah. Nyang bék meunoe, tanyoe tapreh-preh maté malam Jumat, taseumayang tanyoe nyang ka salah. Kira preh maté malam Jumat, mata seumayang, ya, ada geuyue. Ha. Yang kedua apa? Tentang masalah kecelakaan. Sesuatu yang hana tasengaja, hana dosa. Tetapi, walaupun hana tasengaja bak masalah kecelakaan, ada kewajiban lain. Ha, nyan idéh bayeue tu, sengaja teusalah, teusalah semata-mata nyang bak beuet idéh bak fikah idéh geubagi. Ha? Ha, na sengaja, apa kan, sengaja semata-mata, sengaja teusalah, teusalah semata-mata. Ha. Meunyoe nyoe beutôi-beutôi hana tasengaja, nyan hana dosa ngon atra nyan. Ngon keujadian nyan hana dosa. Tapi kewajiban, hukum kewajiban nyan berlaku. Nah, nyang bayeue, bayeue. Meunyoe bayeue, meunyoe geutanyoe pok geuh nyan hana tasengaja. Nah, kan? Nyan payah bayeue. Ha, cuman bayeue jih sesuai dengan purusa. Ini gadoh lam fikah. Man meunyoe saja nyan kisas. Ha, tapeupatah aki gob ka saja. Nyan nyoe lam huköm Islam, peupatah aki roh. Ha, tapeubuta, taculék di mata gob. Nyan kisah jih culék di mata tanyoe. Meunyoe hana saja, bayeue. Na yum droe, bayeue. Ha, meunan huköm jih. إن الله وملائكته يصلون